Tere jälle! Täna ma loen teile sellise raamatu Lotte avastab Eestimaad. Reis algab. Leiutajate küla on väike küla suure mere ääres. Peaaegu kõik siinsed elanikud tegelevad leiutamisega. Leiutajate küla koolis on leiutamise tunnid niisama populaarsed kui matemaatika või laulmine. Rõõmus koeratüdruk Lotte hakkab suureks saades ka leiutajaks. Aga praegu on suvine koolivaheaeg ja Lotte otsustas minna koos oma sõpradega, kassipoeg Bruno ja jänesepoeg Albertiga üle maailma reisile. Tavaliselt minnakse üle maailma reisile jalgratta või purjekaga, aga leiutajate külas käivad asjad teisiti. Lotte, Bruno ja Albert ronisid õhupallikorvi ja tõusid sellega taevasse. Kui nad olid jõudnud juba piisavalt kõrgele, heitis Lotte ankru välja. Õhupall jäi seisma, maakera nende alla ka pöörles aeglaselt edasi. Varsti märkasid sõbrad just huvitavat kohta. See oli Eestimaa. Nad otsustasid Eestimaaga lähemalt tutvuda. Siin on nende. Kohe. Järgmine peatus Tallinn. Tallinn on Eestimaa pealinn ja vana Toomas on Tallinna kõige tähtsam tegelane. Siin on vana Toomas, see mees. Vana Toomas valvab Raekoja tornis juba mitusada aastat, et linnas oleks alati kõik korras. Valvuri amet ei ole kerge, aga vana Toomas ei torise ega virise. Otse vastupidi, kui linnud lendavad lõunamaale ekskursioonile või talvepuhkusele, soovib Toomas neile alati head teed. Ja kui linnud tulevad tagasi, pärib Toomas neilt lõunamaa uudiseid. Linnud räägivad meeleldi, mis 7 maa ja mere taga juhtunud on. Ja kui mõni tubli lind on lõunamaal laulukonkursi ära võitnud, saab ta Toomaselt kindlasti väikese kingituse. Vana Toomas räägib jälle lindudele viimaseid Tallinna uudiseid. Näiteks teatab ta, et kohe on algamas vanalinna päevad ja siis merepäevad ja siis Euroopa päevad. Uudiseid on Toomasel palju, sest Raekoja tornist näeb alati hästi igale poole. Ja ühel tublil linnavarvulil on teadagi terased silmad. Siin on vana Toomas ja siin on Tallinna pilt. Kas minuta? Ja järgmine peatus Saaremaa. Tule minu kõrvale siis. Saaremaa. Saaremaa on Eesti kõige suurem saar. Siin on hästi palju tuulikuid ja kadakaid. Mitu tuhat aastat tagasi kolis kosmosest Saaremaale elama keegi Kaali nimeline meteoriit. Kaal oli juba hästi vana, sama vana kui universum ise ja kosmose tõmbetuuled ei mõjunud tema väsinud liigestel enam hästi. Ja tähepilvede tolm ajas teda köhima. Meteoriidile hakkas Saaremaa otse kohe meeldima. Ta puges ühe väikese järve alla ja rajas seal endale hubase kodu. Ta on siin. Nüüd pikutab Kaali pehmes voodis, rüüpab kuuma vaarika teed meega ja kuuleb, kuidas tema katusel laulavad kohalikud elanikud Eesti rahvalaule. Kui aga Kaalile tuleb külla tema uus sõber, ämblik Ernst, siis jutustab Kaali talle põnevaid lugusid kaugest linnuteest ja kosmose mustadest aukudest. Kuigi Kaali ei lähe enam kunagi kosmosesse tagasi, koob Ernst talle ikkagi pikka sooja salli, sest Ernst hoolib väga oma sõber Kaalist. Nii, Kaali on siin. Siin on suur meteoriit Kaali, ta on nagu suur kivi. Siin on need, kes laulavad Eesti rahvalaule. Ja see on Saaremaa, näed, see on tuulik. Ja siin ongi Kaali järv. Kiik. Siin on kiik ja näe, Eesti lipp kiigu peal. Järgmine peatus, Alutaguse mets ja raba. Raba on siis see, kus on palju vett, näed, peab niimoodi vee kohal käima sellistest teeradadest laudest tehtud. Loeme sellest ka. Alutagusel on Eestimaa kõige suuremad metsad. Alutaguse metsas elavad karu Kalev, siin, rebane Joosep ja väikene jänesepoeg Juku. Igal hommikul pärast ärkamist istub Kalev kännule ja hakkab Eesti muinasjutte lugema. Keskpäeval istub Kalev taas kännule ja loeb põnevaid Eesti seiklusjutte.
aga õhtul enne magama minekut loeb Kalev Eesti luuletusi. Mõnikord jääb Kalev kännul istudes magama, raamat süles ja näeb unes, et on kuulus Eesti kirjanik. Rebane Joosep on leiutaja. Joosepi viimane leiutis on kuusekäbides tõukeratas. Praegu ehitab Joosep metsalilledest televiisorit. Joosep televiisor hakkab näitama Eesti multifilme ja loodussaateid. Aga väike jänesepoeg Juku mängib liivakastis, et on kartmatu laevakapten. Juku seilab keset ookeani, mis on täis tormi ja tuuli. Vaid siis, kui ema kutsub Juku sööma, vaibub liivakastis hetkeks maru. Kõht täis purjetab Juku kartmatult veelgi suurematesse tormilainetesse. Nii siin ta on. Karu, Kalev, leiutaja Rebane ja Juku, kes mängib liivakastis. Ja siin on Lotte Bruno ja nende sõber Jänes. Järgmine peatus, see ongi viimane peatus, Pärnu rand. Kui teie lähete suvel Eesti, minge ka Pärnu randa. Seal on väga lõbus ja soe. Kui juhtuvad ilusad ilmad olema. Nii, Pärnu rand. Ilusaim rannik Eestimaal asub Pärnu maakonnas. Kõige kuulsam on muidugi Pärnu rand oma sooja vee ja puhta liivaga. Palaval suvepäeval ei ole mul siin näiteks seda muret, et võid oma kammi liiva sisse ära kaotada. Kamm kukub lihtsalt sinu kõrval tukkuva naabri kõhule. Pead ainult vaatama, et sealt õige kammi võtad. Peale suure ranna leidub siin veel palju väikseid põnevaid lahesoppe. Lottele, Brunole ja Albertile hakkasid just need meeldima. Ühes niisuguses lahesopis võtsid nad mõnusasti päikest, teises käisid ujumas. Sõbrad avastasid vee all toreda pannkoogi kohviku. Veealused pannkoogid ei jäänud maitse poolest sugugi alla Lotte ema küpsetatud kuulsatele leiutajate küla pannkookidele. Aga kolmandas lahesopis oli piisavalt tuult, et mere peal kõik võimalike asjadega sõita. Seda võimalust ei jätnud Lotte, Bruno ja Albert loomulikult kasutamata. Ma näitan nad ligemalt ka seda pilti. Nii, siin on üks veeasi, millega nad sõitsid. Siin on purjepaadid. Vaata, kui huvitav on see. Nad on vees, aga nende jalad on kalade peal. Ja siin on pannkoogi kohvik vee all. Loodan, et teile see lugu meeldis. Ja kui te Eestisse lähete, siis tuletage seda lugu meelde. Tšau!